الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sesuatu yang wajib kita ketahui, yaitu pertama, 20 sifat-sifat Allah. Kemudian sudah kita ketahui jua gawian Allah, pertama harus atau terserah sidin, yang kedua sidin kada memerlukan atau kada begantung lawan apa-apa dan siapa-siapa. Nah, kemudian daripada itu sambungannya itu 20 sifat. Gawian Tuhan satu, sidin harus begawi, harus kada, artinya terserah sidin. Kemudian sidin tadi bila begawi kada begantung lawan sesuatu, kada berhajat kepada sesuatu, kepada siapapun dan kepada apapun. Allah hendak menumbuhakan tanaman kada begantung lawan hujan. Kalau Allah itu begantung dan perlu dulu hujan, berarti Allah itu kada baisi sifat bebas, masih begantung, masih perlu lawan hujan, hanyar kawa menumbuhakan tanam-tanaman. Allah itu kita kenal bila sidin hendak menumbuh-numbuhakan tanaman, sidin sebenarnya kada perlu lawan hujan. Nah, tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala bakahandak, dengan kahandaknya bahwa tanaman itu tumbuh, sababnya adalah hujan dulu. Hanyar tumbuh tanam-tanaman, nang ngarannya Allah itu tetap kada begantung. Dalam artian ada dan kadadanya hujan, Allah kawa aja. Nah, lain bila ada hujan hanyar kawa menumbuhakan tanaman, bila kadada hujan kada kawa. Nah, itu nang mustahil bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang disebut dalam istilah tauhid itu kena penjelasannya, mustahil Allah Ta'ala itu beisi gawian bergorot atau mengambil faedah. Nah, kemudian sisanya tiga macam. Jadi pas selawi, selawi itu kena kali dua, pas 50 aqaid. Sesuatu yang wajib kita yakini. Nah, nang tiga sisanya itu ialah kisah kita dan alam semesta. Yaitu pertama, baharu alam semesta terbuat kita. Artinya baharu, asalnya itu kadada, imbah itu ada, baharu ngarannya. Jar urang Banjar tu baru, hanyar. Arti hanyar, baru, baru tu ya baharu urang bahari menyambat. Asalnya napa? Kadada, imbah itu ada. Nah, secara logika bahwa kada mungkin awak nih, diri kita nih nah kadada asalnya, lalu ada. Secara logika kada mungkin kita nang menjadikan diri kita, kada mungkin. Kada mungkin. Kenapa? Karena kita kadada. Itu dulu. Terus nang mencungulakan awak kita ni siapa? Tentu urangnya sudah ada. Kada mungkin urangnya balum ada jua. Pasti sudah ada urangnya. Lalu cungul kita. Hah? Berarti barang yang baharu, langit, bumi, matahari, bulan, itu asalnya kadadaan. Semua itu kadada. Nah, termasuk kita asalnya kadada jua. Ngarannya baharu. Arti baharu tu kadada lalu ada. Nah, imbah ada pulang lalu kadada. Ya mati. Biar handak panjang umur, mun Tuhan handak mamatii, mati. Kada kawa menahan-nahan. Jadi sebagaimana awalnya kita diadaakan Allah, maka akhirnya pun ditiadakan oleh Allah. Artinya wajib kita meyakini kita ini baharu. Kenapa jadi wajib tahu, yakin? Nah, supaya pinandu bahwa diri kita ini kada kawa maolah lawan diri kita. Awak kita ini kada kawa maolah lawan awak kita. Kanapa kada kawa maolah? Karna asalnya kadada kita neh. Nah, amun kadada lalu ada, maka jelas secara logika kita ada, bukan kita yang menjadiakan. Tentu yang menjadikan tu urang sudah ada. Nah, di sinilah dulu, barang siapa kenal dirinya baharu, maka inya yakin ada sudah urang. Yang urang yang sudah ada tadi itu yang membaharuakan, itu yang menjadiakan. Logika, akal, yakin, oh, bujur ja kita. Karena munnya ada, diadakan oleh kita, mustahil. Berarti nang bujurnya adanya ni diadaakan oleh urang yang sudah ada. Nah, urangnya nang sudah ada tadi, ya Tuhan. Tuhan tu ngarannya Allah. Nah, itu. Jadi kenali diri supaya mantap mengenal Allah. Nah, termasuk dari apapun, apapun, semua asalnya kadada. Ini nang sasak masigit nih, ya Allah, asalnya kadada, kadada. Banyu mene, tahu lah? Nah, banyu mene, banyu mene itu ngarannya sperma. Sperma, jak urang bahasa wihini. Mene itu pang. Berataan paham tu lawan mene. Oh, ya lah, suah ai kula japai. Asalnya abah kita tuh, ya Allah, main lawan mama kita. Main apa? Ya batitinjakan. Keluar mene. Mene siapa nang keluar? Mene abah lawan mama. Itu lah. Ya kah? Nah. Ya Allah. Berarti 4 bulan babentuk. Mene abah tadi babentuk. Ya Allah. Lawan mene mama tadi. Oleh karena itu, kalau sudah 4 bulan labih, kada bulih lagi digugur-gugurakan. Karena itu jadi sudah. Hidup sudah. Nah, berarti pas 9 bulan normalnya mengandung tuh, lahir bayi. Nah, bayi itu ngarannya mene abah. Itu lah. Bayi itu. Ngarannya bayi itu gumpalan mene abah. Bujur kah? Kada, ya Allah. Nih, sasak masigit nih. Mene abah masing-masing nih. Nah, maka abah nih bisa menambahi baempat anak, belima anak, mene abah berataan, Pak, lawan mene mama. Ya kah? Nah, berarti anak ialah sadar dan harus memandang ini mene lawan apa abah mama unda. Ini mene abah mama, lain mene unda, lain diri unda. Ini hakikatnya diri abah unda. Oleh karena itu, apabila anak berbuat, sampailah pahalanya kepada abah. Karena ini awak abah. Ini juzu dari awak abah, yaitu mene. Ya lah. Lalu hadis waladin salihin yad'u lah. Anak yang berbuat kebaikan, maka pahalanya sampai kepada abah mamanya. Dapat abah mama. Kenapa? Ada sesuatu alasan, yaitu alasannya ini mene abah mama. Itu di antara alasan. Nah, jadi oleh karena itu jagalah mene abah nih. Jangan sampai abah kada suah ke diskotek, ikam suah. Ini nang maulah camuh dunia persilatan nih. Lalu ya kalo, kasian abah, apalagi abah dikubur, mama dikubur sudah. Ya kalo, gawian-gawian nang kada bagus jangan digawi. Memang kalonya menggawi jua nang kada bagus, kada sampai pang kejahatannya ke abah mamanya, abah mamanya menangat jua sudah, melarang jua. Nah, jadi tempulu istilahnya, waktu ada kebaikan ada, nang baik-baik kaida digawi. Baca Quran kah, baca salawat kah, baca jikir kah, mengaji kah, apa kah, sampai berataan. Mengiaui urang 100 ikung, makaninya urang tuh sampai pahalanya. Kenapa? Nya gawian mene siapa nih neh? Ini mene, mene siapa? Mene abah. Nah, jadi kita nih kada kawa sombong-sombong lawan kuitan bujuran. Mene siapa gerang nih? Mene abah. Jadi harat kaya apa aja, ujar kita jadi imam, Allahu Akbar, urang nang paham kedudukan diri, nang harat, nang hebat abah unda. Kenapa? Itu pang faktanya mene abah, mene mama. Nah, asalnya mene lalu bebentuk jadi tulang, daging, semua hanyar berataan. Hanyar berataan. Asalnya kadada, ya baharu tadi. Nah, ya nang jadi baikung mulai lahir sampai gonol kaini, karena sampai tuha. Batu pang mati. Nah, langit itu jua asal kadada jua. Bumi asal kadada jua. Matahari asal kadada jua. Bulan asal kadada jua. Ya kan? Ya. Nah, kalau manusia, ya Allah, jelas kisahnya nyata. Kita merasakan pang. Mene tu pang asalnya, mene nang bebau mahung itu. Timbul jadi hatip, handak besombong-sombong lah mene. Nah, mene bebolang loco jua. Mene bebolang, mene jadi imam. Nah, jadi satu, diri kita ini baharu. Maksudnya apa? Diri kita ini asalnya kadada, lalu ada. Adanya kita ini bukan karena diri kita, tapi karena Allah meolahakan. Siapa kenal dan yakin dirinya baharu, maka inya langsung kenal dan yakin ada Allah Ta'ala. Pasti. Nah, kedua, kalau yakin dirinya baharu, asalnya kadada, lalu ada, inya diolah oleh nang sudah ada, inya sadar katargantungan lawan Allah. Apa nang dibanggakan? Asal kadada cungul, 100% tergantung lawan Tuhan. Sorang kadada, jakanya ada separo, lalu nang separo nang kadada tu, nang separo nang sudah ada ni pang meolahnya. Oke, boleh jadi ni kadada lalu, lalu cungul, berarti ketergantungannya 100%. Nah, mari dari karena itu, orang yang yakin adanya Allah, lalu yakin inya tergantung lawan Allah, banyaki berdoa. Itu. Banyaki berdoa. Belajar meminta, Tuhan, ulun Tuhan ai banyak banar bisi masalah. Ulun berharap hilangakan masalah ulun. Wah. Jadi jar nang kawan, masalahnya apa gerang? Masalahnya duit beda. Tapi baduit. Oh. Nyawa anggap masalah lah itu. Masalah. Makan ndak kawa, minum ndak kawa. Bejajalan kada kawa. Betutukar kada kawa. Oh. Nyawa kada baduit, kada makan lalu lah. Ada ja pang wayah-wayah makan. Mun kada baduit lalu kada jua pang. Cuma jakanya kawa tiga kali makan, ini sakali aja makan sahari. Raum lah, kada jua pang. Melihat aja lagi mana asbak, mana rokok. Kada raum nih. Oh. Siup lah rancak nyawa, kada suah jua pang siup. Oh. Masalahnya kada baduit, kurang baduit, kurang, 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 kurang. Ya minta lawan Tuhan nah supaya cukup. Oh. Nyawa bila bapadah lawan Tuhan supaya dibari cukup, kada salah. Cuma nyawa belajar baadab waktu maminta tadi, nyawa jangan maanggap bahwa Allah harus mangabulakan nyawa dan nyawa maanggap kabulnya itu jawaban. Kada, kada kaya itu. Mbah pang, bapadah ja dulu lawan Tuhan. Tuhan, ulun minta nah, jaka kawa nang 10.000 ni jadi 20, cukup ulun makan ni 10.000 ni kilam-kilaman, Tuhan ai. Jadi nyawa minta ja, mun Tuhan kada mambari, syukuri nang 10.000 tu ja dulu. Jangan bapadah, kadada lalu, tiada 10.000. Iih pang, jar. Ini mulai sadar dah. Iih pang, jar. Kurang, mun kadada lalu, kada pang. Makaya apa menyukurinya? Syukur jua daripada kadada lalu. Kadada lalu, hanyar sahari jua. Urang pang ada nang saminggu sudah kada sing duitan. Ada jua nang saminggu kada sing duitan. Tu pang urang tuh. Sabulan kada sing makanan. Di mana? Di rumah sakit. Ayo. Di ICU, ICU. Di ICU. Kada makan, kada minum. Nah, nyawa bujur aja kada makan, kada minum, tapi bainak. Nyaman, bajalan nyaman. Baduduk nyaman. Inya tu pang di ICU, di ICU. ICU tu napa? ICU. Nah, itu tulisan lain, bacaan lain ya itu tuh. ICU, ICU. Nah, tu pang bangat lagi kesian. Antara hidup lawan mati, tabanyak parak mati pada hidupnya. Ada seorang sesakit-sakitnya tabanyak parak hidup pada matinya. Nah, belajar bersyukur, belajar untuk menggunakan pandangan bahwa jangan langsung menganggap beban lawan masalah. Jangan. Nah, apabila kaya itu berarti nang dipinta nang bagus apa? Mintalah lawan Allah Ta'ala, "Ya Allah, bari ulun pemahaman dan pengertian agar ulun kada tahual lawan Pian." Nah, itu ja minta. Hanyar minta nang lain, ayu ja, tapi itu sudah anunya. "Ya Allah, ulun lajari Tuhan ai mengerti agar bersyukur tarus, lajari ulun mengerti agar bersabar tarus." Nah, imbah tu minta duit, ayu ja lagi. Minta sehat. Artinya urang nang sudah mangarti ni dibari syukur, kada dibari kada papa, inya mangarti. Nang sakit badoa ni bapaksaan. "Tuhan," "Napa?" jar Tuhan. "Sehatakan ulun." "Bila kada, awas pian." Nah, itu kada bagus baadab, kada baadab lawan Tuhan ngarannya. Nah, satu baharu, dua, ketiga. Wajib kita meyakini awak kita, diri kita nang sudah ada, sudah cungul nih, asal kadada. Tu jelas sudah lain kita nang meolahnya, jelas sudah. Nah, imbah sudah cungul nih pang, kada membari bakas awak kita kepada sesuatu. Jar dalam tauhid, kada membari bakas zat si mungkin. Kada membari bakas. Artinya kada kawa menjadiakan. Artinya kada kawa meolah. Aku ni menampar bincul kepala urang, lain tanganku nang meolah. Itu dulu. Lain nang meolah bincul itu tanganku, lain. Dua. Tiga, tidak memberi bekas jua kekuatan dan tenaga yang ada di awak kita. Jadi awak kita, tenaga kita kada bisa meolah, kada bisa menjadikan. Hah? Jadi babang tampar bincul, tapi bukan tangan yang meolah bincul. Allah. Tenaga dalam, bang, dikipayakannya, melacung urang, terpental-pental. Tenaga dalam lah nang melacungkan? Kada. Api parakakan ke kertas, hangus, lain api nang beolah hangus. Itu keyakinan orang nang belajar sifat 20. Yang meyakini seyakin-yakinnya bahwa alam semesta ini asal kadada. Setelah cungul ada, awaknya kada bisa meolah, tenaga dan kekuatannya pun kada bisa meolah. Kada bisa. Jadi semua gak ada yang bisa meolah. Ulun, pian, kada kawa. Hah? Abah, mama, wali, nabi, rasul, seapapun, selama itu baharu, selama itu awalnya kadada, lalu ada, maka siapapun tidak bisa meolah dan menjadikan. Itu dulu keyakinan. Selamat sudah. Paham lah? Kada paham kada dulu? Jadi mbah lading gayatakan ke daging, pagat daging. Kita sudah mengerti lain lading nang meolah. Minum banyu hilang haus, lain banyu nang menghilangkan haus. Itu dulu. Ini dasar. Ini akidah. Ini iktikad. Selanjutnya waktu berjalan, manusia ada nang ingat, ada nang kada. Itu bicaranya jikir dan goplah. Pian tadi sudah paham, lain lading ja pian nang meolah pagat, lain. Lain api ja pian nang meolah hangus, lain. Cuma waktu menggayatakan lading di daging kada ingat, ngaran gin kada ingat. Diingat. Nah, kada sadar lawan kada ingat. Apa hukumnya? Orang ini sudah tahu, lain lading inya, lain lading tu pang. Paham, mengerti dah inya bahwa nang meolah pagat Allah, lain lading, nang meolah hangus Allah, lain lading. Paham dah inya, yakin inya, itu nang diitikadkannya. Cuma hatan main kada ingat, ngaran gin manusia. Kada ingat, kada sadar. Tak cuculnya api, benyala kertas sudah ai. Tak gayatakan nyala lading, pagat daging sudah ai. Apa hukumnya? Ini disebut goflah, lalai, kada ingat. Apa hukum kada ingat? Bedosa, bukan syirik, bukan kafir, kada ingat. Buktinya hanya bedosa, kada syirik, ini kada ingat, kada ingat. Takuni ja. Hatan nang imbah tuntung bagagayat nang daging tadi, tuntung, bawa ke pinggir. Eh, sini nyawa. Nyaman manggayat daging. Ingat jua kah? Astagfirullah. Tapi nyawa hatan kada ingat tadi adalah bapadah maitikatakan lading nang maulah pagat. Oh, kadada jinya, unda mulai dasar, mulai awal meyakini lain lading nang maulah pagat. Lain, cuma unda kada ingat inya. Unda kada ingat. Buktinya hanya kada ingat, imannya masih ada, iktikadnya masih ada. Ketika ditanya, kembali lagi aktif ingatnya. Kembali lagi akidahnya muncul. Kembali lagi keyakinannya muncul. Artinya keyakinannya lain lading nang manatakakan daging, lain lading nang meolah pagat, lain. Itu nang diyakininya, diiktikadnya, tertanam dalam hatinya. Nah, cuma waktu begawi itu kada aktif, kada ingat. Nah, cuma itu kada hilang. Buktinya kada hilang, kadada inya bekeyakinan lading nang meolah pagat tu kadada. Yang ada hanya kada ingat, enggak, kada ingat. Nah, di sinilah letak yang disebut goflah. Nah, nang kafir, nang syirik, apabila kita meyakini, memandang lading meolah pagat. Nah, itu syirik. Itu namanya kafir, syirik. Kita kada kaitu belajar sudah. Lain lading jar kita nang meolah pagat, cuma kada ingat tu ja. Nah, cuma kada hilang iktikad itu, kada hilang, cuma tertutup dengan kada ingat. Lalu ngarannya lupa. Nah, buktinya masih ada keyakinan itu di dalam hati, takuni ja. Siapa jar kita nang meolahkan pagat? Allah jar. Waktu nyawa begawi tadi, unda kada ingat. Nah, ada kita ni kan manusia nang lupa-lupa ingat. Tabanyak lupa pada ingat. Nya lupa-lupa ingat. Ha? Ya kah? Nah, itu duduk masalahnya. Jadi, mun sudah belajar nih tauhid malam ini, nah paham sudah, ambil lading yang untuk hutan. Kita kada maitikatakan lading nang maulah pagat. Lain, kada apa-apa, ambil lading yang untuk hutan. Nah, berusahalah untuk ingat, itu aja lagi. Terus bila kada ingat pang, berdosa aja, bukan syirik, bukan kafir. Kada, kada. Karena kada ingat, mun keyakinannya kada hilang, iktikadnya kada hilang, buktinya kada hilang, kada baubah, inya saat ditanya, jawabannya kada baubah, berarti iktikadnya kada barubah, keyakinannya kada barubah. Paham kah? Nah, lalu ambil lading. Paham kah? Pertanyaannya, maka lain lading nang maulah pagat, baapa jua maambil lading? Kan gitu lah. Ini lading lain nang maulah pagat nih. Ah, lain. Terus mun lain lading, kenapa maambil lawan lading? Disuruh. Apalagi menyembelih ayam lawan besi, jangan lawan gigi. Itu disuruh kaya itu. Jadi hatan ayam tu lah menyembelih, huh, jenya pagat bulu ayam, mati ayam, bangkai tu. Bangkai. Karena menyembelihnya lawan gigi, kada lawan besi. Atau ayam hidup ikam culup ke banyu panas, tu lakas lagi mati. Tapi sahlah sembelihannya? Kada sah. Karena apa? Mematiinya lawan banyu panas. Nah, oleh karena itu nih, nah, kita di kampung-kampung bila menyembelih ayam lawan lading, masih kelapak-kelapak, jangan masukakan ke banyu panas. Kena matinya karena banyu panas, bukan karena lading. Matiakan dulu, hanyar culup ke banyu panas supaya mencabut bulunya jar, tenyaman. Ya kah? Nah, kenapa jadi perlu besi? Kenapa jadi perlu lading? Disuruh. Ini kada mengganggu itikad. Ini kada mengganggu keyakinan. Disuruh. Ambil lading. Besi, olah lading. Landapi, landap-landap. Jangan kada landap, kasian mata anu sapi. Celeng, celeng. Bungul ja mata sapi. Pagat gulu unda ni babila, padih iya, pagat kada. Nah, gaya kaitu. 15 kali dah menggayat, putihnya ja kelihatan kaitu. Han, lingsak. Gulu sapi lingsak, kasiannya sapi menderita. Kalu pina ja pang, tanduknya hamuknya, padih, cis, langsung pagat gulunya, artinya dua saluran nih. Nah, lakasnya mati. Itu tanda kasih sayang lawan sapi. Amunnya nah, aja sapi macam, ngol pan aja sapi ini nih. Maka pulang mulai berdiri menggayat sampai beduduk. Maka beucap, rajin pagat aja jar. Nah, rajin pagat aja mun tumpul kaya apa. Nah, jadi ambil lading. Bukan karena itikad, ini perintah. Bukan masalah itikad, enggak. Itikad kada berubah. Yang meolah pagat Allah. Nah, karena Allah yang meolah pagat, lalu terus menghadangi Allah kada mungkin. Menunggu, meliatakan, bisa inya mati mun Tuhan handak memati'i jar, munnya hidup dihidupakan sidin jar. Cengangi tarus sapi tu. Jadi jar sapi becengangan jua nah. Ada pekerjaan operasional yang dikerjakan apa? Ambil besi. Ambil lagi. Rabahakan sapinya, gayat. Cus, tes. Allah sudah maatur hukum disertai dengan kahandak bahwa ladinglah sebab pagat itu gulu sapi dan matinya sapi. Jangan cuba-cuba. Kalau imbah belajar sifat 20 nih. Ha, lading kada melukai, ambil ka dapur. Ai luka. Jangan, tu salah memaham kaitu. Justru luka, tapi jangan diyakini lading nang meolah. Ha, mun ni lading gayat. Ni nah, ni tisu kugayatakan mintu. Nyata dah kada luka. Ni biar kada diitikatakan gin, nyata kada luka. Nah, nah, nah. Jaku tisu kada melukai, nyata ai. Ini luka, tapi kita iktikadkan bukan lading nang maolah. Nah, justru itu lading itu adalah sebutannya karena di dalam hukum adat sabab. Ngarannya sabab. Nang dalam bahasa Arab bi rancak dengan sebab. Bil ma'i, tumbuhan subur tumbuh bil ma'i, dengan sebab banyu. Paham sudah bahasa tauhid itu. Artinya hati orang bertauhid tidak menganggap banyu nang turun dari langit itu nang meolah tumbuh. Kada. Cuma sistem, artinya sabab banyu lahirlah subur, sabab abah dan mama lahirlah bayi. Itulah proses. Sebuah kejadian yang dudi adalah akibat, yang dahulu disebut sabab. Maka dalam istilah bahasa sebab akibat, sebab akibat. Tapi sebab tidak meolah, cuma Allah punya aturan pakai sebab, tapi jangan kau yakini inya nang meolah. Pakai. Nang disuruh memakai. Ya kalo? Nah, nang kaya nih. Lampu nyalai, makai ngarannya, tapi jangan dipadahakan lampulah nang meolah tarang. Allah jualah sababnya lampu. Amunnya umpamanya diandaki anu situ guguling di atas situ nah. Tarang lah masigit. Deh, kadap masigit, bamelihat guguling loh nak guring ai. Kada lain sababnya, padahal semua makhluk sama. Samanya lampu sama guguling tidak memberi bekas. Lampu sama kada bisa meolah, guguling kada bisa meolah. Terus kenapa lampu yang dihargai? Memang sunnatullah, sebabnya tarang adalah lampu, bukan tidak menghargai guguling. Bukan. Memang kaya itu sunnahnya. Yang disebut dengan hikmat, yang disebut dengan rahasia, yang disebut secara umum sabab. Yang secara umum sabab ngarannya. Nah, panas hidupi AC. Urang bahari pertama kipas aneh, kipas tangan. Nah, mencari angin. Ini ngarannya kipas otomatis. Bila guring matinya. Kada bapicik-picikan lagi, mau bila tuannya guring hanya tes, mati tak. Jadi bilanya tak ampih bakipas, ya sudah guring tak. Nah. Kedua kipas angin. Nah, ketiga AC. Handak dingin lagi lah, buat dalam freezer. Artinya itu anunya jalurnya. Kada kawa mencari dingin di api. Lain, bukan menganggap api beda lawan AC, bukan. Api ke, AC ke, tidak memberi bekas. AC sama api nggak beda, sama dia makhluk yang tidak memberi bekas. Cuma Allah punya aturan perjalanan bahwa cari dingin datangi AC. Apakah menghargai AC melebihi api? Artinya menganggap AC ini bisa mendingin? Kada, kada, kadada membedakan antara api lawan AC. Cuma perintah Allah bila cari dingin AC. Paham kah? Jelas kah? Mudahan. Mobil lawan sepeda belanjaan secara logika adat, adat nih telaju mana? Mobil. Kecuali mobil lawan sepeda tuh bisa sama lajunya, asal sepeda tuh andak di mobil. Laju kaya apa aja mobil sama lawan sepeda. Hukum adat, ya lah. Nah, apakah membedakan lalu memakai mobil telaju ja? Kayaknya mobil ini nang meolah laju. Kada sama, mobil sama sepeda tidak bisa memberi apa-apa. Kadada itu ahlu sunnah wal jamaah yang meyakini antara mobil dengan sepeda tidak ada beda. Terus kenapa jadi membedakan? Yang dibahas perbuatan Allah, pertolongan Allah yang telah sering tercoba pada adat, bahwa Allah biasanya melajui di mobil daripada di sapida. Biasanya. Nah, kada salah kita mencoba memilih nang biasa, yaitu telaju di mobil, dan faktanya memang kaya itu. Banding pulang lawan pesawat, mana dua laju? Laju pesawat. Nah, lalu babuat ke pesawat. Apakah pesawat ini mengolah kita sampai? Bukan meolah, bukan membedakan antara pesawat dengan mobil. Mobil, pesawat, sapida sama, kada bisa baapa-apa karena inya makhluk. Terus kenapa jadi membedakan? Sepeda ditinggalakan, mobil ditinggalakan, walau itu tetap dihargai, tetapi nang dipilih pesawat, ya karena situasi harus memilih pesawat. Misalnya ke Jakarta, basapida. Mulai Sungai Andai. Basapida, sapida nang MMX tuh. XXX tuh. Nah, mulai Sungai Andai, salah lah? Kada. Haram lah? Kada. Terus kenapa jadi kada haram? Ya kada salah, karena ini sebab jua. Lalu bemobil, telaju pada bersepeda. Terus pas bepesawat, telaju pada bemobil. Nah, ini ngarannya syafaat. Ini ngarannya tawassul. Ini ngarannya perantara. Kita mencari Allah tu rancak nang mencapatakan sampai itu di mana andaknya. Bukan menganggap pesawat itu bisa menerbangkan sapida, kada. Bukan menganggap ini pesawat modelnya meolah laju, kada. Sepeda kada meolah laju lah, kada. Pesawat kada meolah laju, sapida kada meolah laju. Cuma nang dicari ini, nang ditangguh, biasanya Tuhan tu anu mengabulakan laju tu di mana? Adat ngarannya, dan dipakai dan kada mengganggu lawan iktikad, kada merubah. Adat di zaman sekarang lebih banyak dari adat di zamannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adat di zaman Rasulullah paling gancang kuda, unta, ya kalo, keledai. Itu nang di zaman Rasulullah. Oleh karena itu, zaman itu mulai Madinah, Mekah, pakai kuda, pakai unta paling ya sebulan lawas. Nah, wahini adat ada lebih pada unta, lebih pada kuda, mobil. Imbah tu pulang muncul pulang kereta. Nah, lalu kita memakai kuda, ada ja kereta. Toh kuda sama kereta kada beda. Kada beda pintangan inya bedua ini, kuda kah, kereta kah, kada bisa meolah apa-apa. Itu keyakinan kita. Kalu pang kereta bisa meolah cepat, kuda bisa kada meolah, kada. Kuda kada bisa meolah cepat, kereta kada bisa meolah cepat. Cuma ini menangguh model mengira-ngira adat yang membantu mana laju, ya jelas laju kereta. Namun ada nang laju kawa bebuat, kenapa kada? Salah, kada ada nang salah. Nang salah membedakan bahwa kereta meolah laju, kuda kada, itu nang salah. Atau kuda meolah laju, kereta meolah laju, itu yang salah. Amun kuda kada meolah laju, kereta kada meolah laju, nang meolah laju hanya Allah. Allah yang dinanti, perbuatan Allah yang dihadangi, pertolongan Allah yang dinikmati. Di sini, di kereta ini, perbuatan Allah lebih dari perbuatan di situ. Apakah Allah lemah di kuda? Bukan. Apakah Allah lemah di sepeda? Bukan. Itulah Allah yang handak. Di sepeda ikas situ aja batasnya, di kuda ikas situ batas, tajalli ngarannya. Arti tajalli itu Tuhan menampaiakan dirinya. Nah, di kereta Tuhan lebih menampaikan dari di sepeda, di kuda lebih dari kuda dan sapida. Terus di kereta ini lebih, namun ada nang lebih, ya kenapa kada? Nabi Ibrahim minta lebih. Yakin sidin bahwa sidin itu Allah tu ja sidin hidup dan menghidupakan, dan Allah yang mematiakan. Yakin Nabi Ibrahim cuma minta nang lebih. Apa fakta? Sampai jar Tuhan, "Awalam tu'min?" Apakah kau kada beriman aku menghidupkan orang nang mati? Kada, Tuhan minta nang labih. Lalu disuruh menyancang burung, itik, ayam. Wah, hambur di tiga tempat, kukur, kada tapahurup. Minta lebih. Nah, sekarang zaman ini lebih. Rasai, terasa. Seandainya orang dulu hidup, mereka akan berucap, "Betapa nikmat Allah luar biasa." Mereka menikmati nikmat Allah, bukan membedakan antara kereta dengan kuda. Bukan. Bukan. Beneran. Bahari lampu paling gancang cahaya ini dapat di mana? Hah? Lilin kah? Nah, mbah tu anu tembok. Nah, paling nyarak bahari tu napa? Nang bakompa tu napa? Nah, dikasih itu ja. Sekarang ada namanya sorot. Nuh, ikam bacecengangan lawan sorot tu. Ikamnya nang KO. Nyarak lagi kan. Nah, belum muatnya nang kaya di Mekah tu nyarak lagi. Kan? Di Mekah tuh nyarak pada di Banjar nih. Tarang. Mun pulang tuh di Mekah bulik ke Banjar, asa kurup Banjar. Urang bungul. Bungul bin Tambuk tuh pang. Tulak ke Mekah. Bahabar, medai di Mekah tuh jar. Nyarak banar. Bebaya masuk masigit takajut, oh inikah akinya jar kan. Padahakannya Baitullah tuh akinya. Ini bungul bin Tambuk gini. Cocok aja Masjidil Haram Mekah nih jar nyarak. Akinya gaduk. Akinya padahakannya gadok, padahakannya aki. Baitullah padahakannya aki. Nah, ya kan? Nikmati. Bukan kita membedakan, tapi kita ingin menikmati yang lebih. Anugerah Allah, rahmat Allah, kebaikan Allah. Nikmati. Bukan membedakan. Dan itu sesuatu yang wajar. Tidak ada perbedaan. Kuda disebut sebab. Kereta disebut sebab, bukan barang baru. Sama tiap sebab. Kadada beda, cuma beda bentuk. Kuda sama kereta, tapi dua-duanya sama, sama kada bisa baapa-apa. Sama tiap sebab, sama tiap perantara, sama tiap wasilah. Hanya perantara. Bukan Allah begantung, ndak, tapi sama. Nanti suatu saat tidak menutup kemungkinan ke Mekah secepat menyucul korek api. Cucul, sampai. Sudah semakin didekati sudah. Bahari bekuda sebulan ke Madinah, Mekah, ayo. Mbah tu benaik pulang, bebis, anggap 6 jam. Nah, mbah tu wahini 3 jam sampai Mekah Madinah. Nah, kena ada nang sampai sejam ja, kena ada setengah jam, semenit sampai. Kaya apa ya? Itulah Allah. Kita kada bicara benda. Kita kada bicara alat, semua sebab. Semua adalah tawassul, semua adalah perantara yang harus kita nikmati. Tinggal kita memandang Allahnya apa membanggakan diri sebagai penemu alat canggih. Itu nang menemukan alat canggih apa sombong, apa kagum dengan Allah. Nah, muncul listrik, awalnya bemesin. Wah, ya lah, naik timbul, nah ini nang sekarang kita nikmati nih. Nah, timbul pulang kada belistrikan, ngarannya emergensi. Wah, mencuntan di mana? Di setrum aja, bila inya mati, PLN inya nang hidup. Nah, model anu menggantiakan dah. Ada pulang minta bantuan matahari ja. Matahari, imbahnya malam, bilanya sore-sore kadap sudah menyala tuh lampu tuh. Nah, semua itu apa? Inilah kehebatan Allah. Bercerita Allah tentang dirinya di setiap benda. Ini bukan cerita benda, ini bukan cerita kuda, bukan cerita kereta. Ini cerita Allah. Allah yang mengolah laju, Allah yang mengolah sampai. Bukan kuda yang punya cerita, bukan kereta yang punya cerita. Tetapi sunnatullah, Allah memakai sebab, walau Allah kada perlu dengan sebab. Itu tauhid. Nah, paham sudah, alhamdulillah, bahwa kuda kah, kereta kah, kada bisa menyampaikan. Terus napa milih kereta? Ai, kita itu handak merasakan perbuatan anugerah nikmat Allah ke diri kita. Nah, oleh karena itu, bila Allah handak, bila Allah handak, telinga kita nih didengarkan oleh Allah ke tempat yang jauh, bisa. Tapi adatnya ya sebatas ini. Yang disebut bila keluar adat, khawariqul adat, menyalahi adat. Sayyidina Umar sedang berceramah, ada tentara yang sedang apa, wahin di sebelah gunung sana. Alhamdulillah, jarnya. Jadi sidin, yarhamukallah, bingung jamaah, siapa nang wahin, maka kadada nang wahin. Tuh nang di sebelah gunung sana, jar sidin, wahin. Nah, mendangar sidin. Sayyidina Umar. Itu namanya menyalahi Allah yang handak matanya sama. Tapi ada sesuatu yang lebih yang Allah melihatakan. Ya kan? Jadi kita ini coba pijim itu nah, panjanak hadap. Kada bisi panjanak. Allah apabila handak membarasihi pandangan orang itu, hati itulah dibarasihi oleh Allah. Setelah hati itu barasih, ada kita nih pijim. Apa nang dilihat? Bakas nang dilihat di luar tadi ja. Mbah melihat ini, nah, pijim masih kelihatan nih oleh hati. Nah, ini ngarannya hati punya mata. Bukan mata yang melihat tisu, tapi saat bapijim ini masih nah kelihatan nah. Tisu tuh kayak ini bentuknya, berarti di hati ada bisi mata. Nah, cuma kita bisi mata hati tabatas karena kebanyakan dosa, karena kebanyakan maksiat. Bahwa kita bisa melihat tanpa mata. Nah, contohnya nih. Masih melihat lawan tisu nih, berarti kan lawan ini aja melihat. Yang disebut dengan kasyaf hissi, yang disebut dengan tembus pandang. Apa amalan? Barasihi hati. Handak itu aja lah. Kada, itu kelebihan diri yang dibari oleh Allah. Kita handak melihat kebesaran Allah dalam setiap kejadian. Di kuda ada kebesaran Allah, di kereta ada kebesaran Allah, di pesawat ada kebesaran Allah. Kita handak menikmati kebesaran Allah hingga mulut ini subhanallah, Allahu Akbar, baik di kuda, baik di kereta, baik di pesawat. Kadada dinding, kadada syirik, kadada sasat. Kenapa? Dasarnya dulu ingat, satu, semua alam baharu. Dua, semua alam tidak bisa menjadikan apa-apa. Tiga, kekuatan yang ada di dalam alam tidak bisa menjadikan apa-apa. Itulah diri yang baharu, siapapun dia, hatta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta sampai Rasulullah. Tapi Allah memberi kelebihan seperti Allah memberi kepada kereta beda dengan kuda. Bedanya karena di Allahnya, bukan di bendanya. Allah nang meolah bedanya itu. Jelas kuda ini talaju, tapi talaju lagi kereta. Nah, ya kan? Nah, tagamat sedikit sapida. Nah, tabagamat sedikit ada batis pak. Batis lawan paha, nah tu tahandap lagi pada sapida. Bejalan. Ini sabab jua ngarannya. Sebab kita menuju sesuatu tapi talambat. Bukah paling laju. Nah, sepeda, kendaraan, mobil, pesawat, kuda, jet, helikopter, semuanya itu sebab. Nah, cuma beda-beda Tuhan betampai. Menampaikan kebesarannya. Nah, lalu kebesaran yang Allah tampaikan, yang beda, yang terkhusus, yang melebihi dari yang lain-lain, kemana Allah berikan kebesarannya, cerita itu, kisah itu, kepada satu makhluk agung yang namanya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Kada kawa dimungkiri. Nah, terus inilah sebutan dalam sebuah ucapan, sebutan dalam ucapan. Betapa hebatnya ladi menatak daging. Betapa hebatnya kereta laju sampai cepat menuju tempat. Betapa hebatnya kuda lancip. Bolehkah ngomong betapa hebatnya kuda, betapa hebatnya kereta, betapa hebatnya pesawat? Boleh, orang udah tauhid. Kenapa jadi betapa hebatnya kereta? Karena kereta diberi oleh Allah kelebihan. Kelebihan Allah tuh nampak di situ. Jadi lalu disebut kereta itu hebat. Bukan karena kereta punya kehebatan, tapi karena Allah lah jadi kereta hebat. Sebagaimana kita umat Nabi Muhammad, bukan karena kita yang punya kelebihan, tapi karena Nabi Muhammad kita jadi punya kelebihan. Pertama, kita dipuji di dalam Al-Quran dari ayat Al-Quran, "Kuntum khaira ummah," sebaik-baik umat di muka bumi, umat Nabi, bukan karena kita, tapi karena Nabi kita. Bedahulu masuk surga sebelum umat yang lain. Kenapa? Maka pauncitnya timbul antrian bedahulu. Umat yang lain kada boleh masuk dulu, umat Nabi Muhammad bedahulu. Kenapa? Karena Nabi Muhammad. Bukan karena kita. Itu yang disebut dengan sebab. Nah, jadi mari kita mencoba membetulkan pandangan kita. Jangan sampai meyakini lading nang maulah. Jangan. Nah, oleh karena itu semua sebab, semua, semua habis ai. Baik orang nang hidup atau orang nang sudah bulik ke alam barzakh, mereka itu punya kedudukan sebab. Yang di dunia sebab, nang di akhirat sebab. Bahkan di padang mahsyar, bahkan nanti di kumpulan di hari kiamat, semua punya kelebihan yang Allah berikan, yaitu memberi syafaat, memberi bantuan. Mereka bukan orang mati yang di padang mahsyar. Di padang mahsyar mereka bukan mati, bukan, ya, semua hidup. Nah, seperti jua orang dari dunia pindah ke alam akhirat, mereka bukan mati, tapi mereka berpindah dari dunia kepada alam akhirat. Mereka masih sebab. Hidup sama dengan mati, mati sama dengan hidup, sama dia sebab, tidak bisa berbuat apa-apa. Barang siapa beriktikad bahwa orang mati itu kada kawa dipintai, orang hidup nang kawa dipintai, maka itu membedakan. Kalau membedakan, berarti belum mengaji. Alam semesta ini tidak memberi bekas. Alam semesta, mau hidup, mau mati, mau kuda, mau kereta, sama-sama tidak bisa berbuat apa. Sama. Tapi mereka adalah orang-orang yang diberi oleh Allah sebuah kelebihan dan diperintahkan. Kita pakai puji Tuhan kereta, kada salah. Apa bedanya lawan kuda? Kada ada beda. Cuma di sini Allahnya yang maulah beda. Allah tampil lebih beda dari di sini. Bukan kuda itu beda dengan kereta, tapi Allah yang beda tampil. Allah di kuda tampilnya seitu, di kereta lebih dari di kuda. Tampilan Allahnya yang beda, bukan kuda dan keretanya yang beda. Paham nggak? Kuda sama kada bisa nyampaiakan, kereta sama kada menyampaiakan. Cuma tampilan Allah, cerita Allah tampil di kuda beda dengan di kereta. Terbanyak nang di kereta nih Tuhan punya penampilan lebih cepat, lebih nyaman. Di kuda nih napa? Lambat, bapanas, hujan behujan. Mun di kereta tuh sudah laju, nyaman, dingin. Oh, beda Allah tampilannya melayani kita. Nah, terus kalaunya di sini beda, beda sini sama tia Allah jua. Di situ Allah, di sini Allah. Hah? Mun di situ Allah, di sini lain. Oke, di situ Allah, di sini Allah, di situ Allah, di situ Allah. Pilih nang tanyaman munnya kawa. Mun kawa, mun duitnya dede, jangan. Ya kalau kayak di pesawat jua, bisnis kah? Nah, lawan ekonomi, nah, nang temurah misalnya, duitnya seituannya, amunnya nang telarang, kawa nang bunjur, ya duitnya ada. Mun ada duitnya, pilih nang itu. Terasa pelayanan Allah, bedanya di mana? Layanan Allah aja beda. Sama tia kada kawa menyamani, nang di muka, kada di belakang, ka kursi itu kada bisa maulah nyaman. Nang maulah nyaman tuh Allah. Kada beda. Oh, barang siapa membedakan berarti masih simpak tauhid. Nah, tahulah simpak. Simpak tuh titil. Oleh karena itu, hargai kelebihan yang Allah lebih berperan di situ. Hargai. Hargai. Allah lebih berperan menganyangi di nasi daripada di batu. Hargai nasi bila lapar. Makan nasi, jangan batu. Batu kada kawa baulah kanyang, bujur. Nasi pang kada kawa jua baulah kanyang. Cuma kenapa jadi meuntal nasi? Karena di situ Allah memberikan kisah kanyang. Hargai itu nasi. Bukan membedakan dua. Nah, Allah, Allah. Ya lah. Luar biasa lah. Nya Allah tuh sakahandak sidin ai, ngaran gin Tuhan. Sembahyang di Banjar lawan di Makkah, lain ja Tuhan, sarah Tuhan ai, tapi Tuhan punya aturan. Sembahyang di Banjar lawan di Madinah, lain pahalanya, terbanyak nang di Madinah. Nah, di Makkah terlebih-lebih. Mudahan, mudahan. Mudahan, mudahan kita memahami. Jadi ingatakan tadilah, kenapa jadi maambil lading? Bukan karena menganggap lading maulah tatak dan pagat. Kada. Sama lawan banyu lading tu, sama lawan api lading tu. Samanya di mana? Sama la haula wala quwwata. Sama. Cuma, kenapa harus lading kada api buat menatak? Karena penampilan Allah betatatak di sini. Tunggui Allah. Kayak pagat. Alhamdulillah. Allah menampilkan kebisaannya betatatak. Allah menampilkan kebisaannya meolah pagat. Di mana biasa Allah menampilkan kebiasaannya? Allah menampilkan kebiasaannya memagat itu di lading. Kalau Allah menampilkan mehangusakan benda, biasanya Allah menampilkan di api. Ambil api, tunggui penampilan Allah. Bila Allah menampilkan dirinya, hangus kertas. Bila Allah kada handak menampilkan dirinya, biar ikam cucul kertas tu, taguh kertas tu. Kenapa Allah kada handak? Selandap apa sudah lading yang dipegang oleh Nabi Ibrahim, tetap kada kawa memagat lehernya Nabi Ismail. Karena Allah indah. Nah, jadi mudah-mudahan kita belajar memahami. Jadi pas tiga sudah, jadi 20 tambah dua tambah tiga berapa? Pas 25. Ya lah, 20 tambah tiga tambah dua, 20 tambah dua tambah tiga, 25. Nah, ini yang harus kita pahami kena sebigi-sebigi tentang tauhid. Tapi ini dasar dulu tadi. Insya Allah kada besisirikan lagi tah. Kada bekakapiran lagi dulu. Cuma lebih kena mendalami-mendalami kaya apa sebenarnya mengenal Allah, kaya apa caranya mengenal diri, kaya apa cara bergaul dengan alam semesta tanpa syirik, tanpa goflah. Kalau syirik kada lagi, mungkin yang terjadi goflah, kada ingat. Lalu timbullah riya, timbullah ujub, timbul kada ikhlas, semua sumbernya dosa kada ingat. Ngaran gin kada ingat, tapi kada kafir, kada. Kada syirik, kada. Karena apa? Iktikadnya kada berubah. Iktikadnya kada hilang, cuma ditutupi oleh kada ingat. Saat ditanya, siapa yang menjadikan? Allah. Nang maulah pagat? Allah. Oh, berarti kada berubah, cuma ditutupi oleh kada ingat. Nah, mudahan paham. Mudahan dipahamakan Allah. Naik ke situ aja dulu. Mudahan kita seberataan selamat dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita hidayah, petunjuk, taufiknya, serta mudah-mudahan Allah memberikan ke hati kita makrifat dan